Pamiarsa, yening sayuwakti penerbangan internasional Bandara Ngurah Rai kabungkah majeng pangrauh turis asing kalaksanayang, pamargin puniki patut kaselehin becik. Kawentenan genah panureksan kesehatan ring bandara mangda katincapang antuk nampenin kahanan turis sane sungkan. Pemerintah sayan mecikang indik mekanisme nampenin agengnyane pangrauh wisatawan asing sane liburan ke Bali yening penerbangan internasional tanggal 14 Oktober sane jagi rauh janten kabungkah. Ngeninin sistem panureksan prokes taler katincapang antuk nambakin kawentenan wisatawan sane keni panglala COVID-19. Praktisi pariwisata Panudiana Kun ngicen apresiasi ring kawijakan pemerintah pusat antuk mungkah penerbangan internasional sane kabuatang pisan sajeroning nangiang ekonomi Bali tur maning nglimbakang pariwisata Bali. Nanging sangkaning kantun ring tengahing pandemi COVID-19, paiketan dane nguduhang Satgas COVID-19 antuk ngwewehin wilangan petugas tur panyiagayan genah panureksan tes PCR ring bandara. Saha digelisang medalang asil panureksan tamu mangda nenten suwe meneng ring bandara. Dane taler mapangapti pemerintah patut nyelehin malih pamargin karantina 8 rahina inucap. Tios punika keselamatan miwah kesehatan krama patut karaksa becik. Panureksan turis asing sane liburan ke Bali patut katincapang sajeroning ngicen rasa degdeg tur aman. Dicek lagi kan datang, paling tidak temperatur dicek, langsung PCR di situ, kan ndak banyak kan. Tenaga kan disiapin. Jadi kalau yang datang itu katakan satu pesawat 100 orang, ya disediain berapa konter kan untuk ngecek itu. Kan cepet itu sekarang. PCR itu kan hanya pas colok di hidung aja kan, tinggal nunggu hasil. Nah, setelah itu kan tamu digiring ke hotel. Hotel mana dia tinggal kan. Nah, ini dicek lagi. Dan itu kan setelah 6 jam kan udah tahu hasilnya kan. Atau satu hari lah, anggaplah begitu kalau lambat ya. Jadi next berikutnya kita udah tahu. Dan itu hotelnya kan hotel khusus untuk karantina, bukan hotel umum yang untuk tamu yang lain kan gitu. Saya rasa nggak masalah itu. Tenaga prokes di bawah Satgas itu saya rasa siap. Panudiana Kun ngwewehin pamongkahan penerbangan internasional pinaka gatra becik majeng para angga pariwisata Bali miwah pelaku ekspor impor ring Bali. Yadiastun wau katujuang majeng lelima panegara, nanging barang-barang ekspor sampun sida mawali kakirim ka dura negara. Riasa, Bali TV.